je puis sais, je me balade dans la rue. Au détour d'un café, je tombe sur le premier venu. Jupicet porte jartel et sans culotte, ça dépote sans capote. Avec mon 95C, c'est assez pour que son sexe se redresse. Une fois ses mains sur mes seins, je descends et libère cet engin. À jeun, je me délecte de ses va-et-vient. Tout émoustillé, son sexe perd tout son effet. Pour le ranimer, j'approche mes fesses sans hésiter. Petit à petit, son sexe grandit. Pour le ramener à la vie, je l'emmène dans la nuit. Enfin, dans un cul-de-sac, dans mon sac en vrac, je craque et lui donne du crack. Et là, c'est l'attaque. Vrai, mais incroyable. Voilà qu'il déballe sa tige de métal qui continue son étal. Mon ventre grouille, mes jambes flanchent, mes lèvres me chatouillent. J'en ai l'eau à la bouche. Jupicet porte jartel et son culotte, je veux que ça dépote. Étonnée, attirée, excitée, me voici violentée, mais aussi chevauchée. La tête en mur au milieu des ordures, je n'ai jamais rien senti d'aussi dur. Cet instant rude, dur. Dans le noir, je broie du noir et me laisse choir par ce hachoir. À croire que les déboires n'arrivent qu'un soir de déboire. Séquestrée, martyrisée, mal aimée, rabaissée, annihilée, personne n'a essayé de me faire exister. Jupicet pour identité, cela m'évite d'être ignorée. Alors, chaudasse, salope, allumeuse, appelez-moi comme vous voulez. Un simple mot me rend heureuse. Jupicet porte jartel et son culotte, je ne suis qu'une sotte. Allongée, je n'ai que mes yeux pour pleurer. Et seule, seule ma Jupicet peut cacher cette soirée. En Jupicet, je retourne dans la rue. Au détour des cafés, je cherche désespérément les bras réconfortants du premier venu. Jupicet porte jartel et son culotte, j'aurais dû utiliser une capote pour ne pas me retrouver en cloque. Souvenir éternel de cet instant glauque. Wouh!